Part 1 Perjalanan ke Kapit Gais. Pagi guys. Selamat pagi hari Minggu. Uh, jadi sehari tu hari Minggu. Hari bulan 23 hari bulan 1 tahun 2022. Kami bermalam balanang kemarin baru dah ni. Ditu pukul 8.50. Dan ni pagi tu tadi guys. Eh, tiba aba aku nanya, mesti bejalai sehari tu ku ya. Nadai ku aku, mesti planning bukai nadai. Tiba iya madah ngan aku, um, ke Kapit kitai ku ya. Unplanned trip. Baru udah begarai. Tia benung mandai dia. Tia ina tia agi mandai. Abang uma benung begarai asai ku. Nyadi sehari tu ka mai kita enggau aku raun ke Kapit lah. Nengah jalai darat. Ama aku deh neh Kapit sekali suba udah uhh agi nengah jalai ai ngena express. Sehari tu aku ka nguji ke nengah jalai darat lah. Okay guys. Nganti urang bujang begari gais. Hai Tia. Oh, melawa baju Tia. Kami je ada baju lawa. Gadung, okey. Lawa ke baju. Gabung. Oh, no aku ya Tia empan nyamuk. Pemuk. Malawa Tia. Ini ba babi babi. babi babi. Manuk apa? Mamuk. Manuk. Mamuk. Mamuk. Ni kau malu right? Hmm, cute dah. Kini dia jalan tia. Ha? Agak kapit ya. Kapit. Ya, pandai. Pagi guys. Ba datai ba kapit. Uh, besibu agi besibu makai mi dulu sebedau bekerja angkit. Agi besibu guys. Berjalan mantis. Ah. Dah ga motil guys. Baru first time nah kala enggau orang makai mayau. Ada maya PKP sampai dia tau. Enda kala enggau orang kedai. Enda ga maksih. Enda kala meda kedai mi. Kopi peng. Ni. Dia. Wala makan mi belama. Kemarin makan mi. Orang kaya julau guys. Makan mi, makan mi, makan McDonald. Oh. Anak di KL. Tukar lah dah. Mau Racist. Nó mình bật rồi không? Lawa tu tukar company ngay duduk dengan tomak ya. Duduk dengan aku dengan naik. Dah nama? Dah mi. No babi. Baru badu makan mi. On the way to Kapit. Berapa jam kian aba? Oh my god, aku satu utai gitu. Kena utai. Iya, biyi. Meh ya. Nama ke dia? Apa ukur ha? Kini dia tia, ah tia. Nama je nama. Tung kam kia lah lagi. Malah ada senyuman. Senyum, kita nemu senyum. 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 Nama apa? Nama ke dia kat tinduk dia. Jembatan Durin guys. Ketek. Okay. Kapit, kapit. Rantau komedi. Kan duit rantau komedi. Rantau komedi mungkin. Sungai nama tu? Sungai guys. Sungai guys tu eh, nama sungai tu. Aku yang kenawit tu. Boleh kai kenawit. Masih ada dia bisa kenawit. Berjulah. Oh, sama tampung airnya. Oh, tu kita ke kenawit. Dia kata kenawit kenawit. Banyak muka aku. Ngemehnya ngemeh. Tidur guys. Dah kenyang makan mi. Pedih tu tinduk. Ngiut kenyang. Tu kat tinduk sama hindau kata petan lah. Sebab dia kemangkau. Oh ya, paling jauh. Paling jauh ya udah berjalan tapi baju lau. Sejam lebih ya. Oh, tu jauh ke berjalan ke letak. Nama tapi kan. Ai ai cinta oh. Kesan biar guys. Yeah. Lawak dia. Dia ngau kamu ngapain kiri dah. Kita nak jalan. Ni tepat biar. Ayo mana lagi? Nama nama dulu ini. Ada jalan. Cameron Highland. Cameron Highland apa? Aku kan iki bilu kan ke. Kan iki bilu. Alai, depan bersayap. Dulu. Jalan jahat guys. Jalan jahat. Jahat. Ih jahit jalan ke. Nak mana bau ni? Nak lama je. Enda temu dini endur tu. Besung bedau tu. Nanga niruk nanga bab kapit song ngemah. Nanga bat. Nyin rumah tu nya guys, rumah Batman. Eh nanga bat. Nanga bat. Kita ngumbai ba Gotham, Gotham City. Sebab tanya ba nanga bat orang Sarawak Batman guys. Benar rebujang tinduk guys. Kata ada kapit baru dah naik ke pelaba aku. Mana ni? Rumah Stella Jeru sama Nanga tada tu dek. Rumah tada. Sekian apa itu Nanga rumah panjai. ngungun tau. Andrew Balun. Oh, rumah panjai tu tadi pe. Nanga ngungun Bukan kenapa? rumah teres. Rumah tu nya tu rumah ini pandai ya. Lawan mana? Rumah Andrew Balun. Ayo mana hujan? Ke penempatan skim. Nanti jam. Mau yang nama banyak itu? Masa tu gawai ngabang. Rumah tabuh anak rimau. Sali anak kira. Rumah tiga tingkat. Rumah tiga tingkat. Oh, sama makan. Bahu tahu jung tahu. Nyumpik anak kudul. Rumah penempatan semua. Ah, nyimping anak kudut. Anak kudul. Oh, mungkin yang ada ni aku. Ada mama. Ada Mungkin. Ya, rumah mungkin. Ya, Sebastian kok aneh. Apa kata? Nak orang belakang kau. Durian, durian. Itu mungkin kayak Durian guys. Ih, mau tu kenapa? Ada kena mas kan itu. Mama, ada kenal. Marah bang. Jangan marah bang. Kok mau makin kau Hah? Eh, nanya nanya durian guys. Berapa nya? Sikat 15. Berapa ikat? Oh, sikat. Buka deh. Iya, terlalu sama Oh. 15 15 10 ah. Nunggu eh. Nanya deh. 15 sikat. 15, sitanya 20 ah. Oh, sama tu kongsi dah. Dah sama company. Udah nak dah, dah dah. Empat lima. Sudah pecah dah, bye. Ngombe dah. Eh, mah. Amat ke? Malam tadi ngamai bahu saya dah jauh ah, kaya ngamai. Dia dah naik, dia dah naik bujang, mereka beli buhian. Hai guys, dah. Hai guys. Itais gue lagi. Begau beli burian Dah guys. kunci pintu, pak dah pintu kamu ke pintu. Kita naik tempat mana dah uang mulai ke sini. Kalau kapit punya geng muda dia lagi. Libur. Dah nak naik dah sao dah tak naik nama lagi. Kau yang kami kapit semua. Kalau yang bisa. Jalan dah. Kalau ada yang sawit. Sisinya. Dua jam mungkin. Terus setengah jam. Besung, sekian besung kita dah nak. Masuk seperti kita atasnya, atas. Ini jalan selalu sangkut kita nya luceknya. Tahu lah. Nyok ni jalan nyen nyok aku. Jalan lah. Jalan baru. Ni tak mau Ada sudah. balik, ada ada sawit. Ada balik. Cek, ada sawit batu sai. Sampai buka. Tengok. Sampai buka. Ke depan, depan kita dari, tanya je sikit. Kayak ngan jangan ketok seraya semua. Telaga Kumang gais. Baju motosikal nya tau nya telaga kumang tu. Nama dia kedai. Ni. Oh, ikan selalu bos sebenarnya. Oh, tahu. Nya spek nya ya. Ni. Tahu spek nya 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 nya. Oh nya. Oh. Oh, no lah ni ya. Oh, tak sangkut cina. Ih. Medak. Okey. Oh, tiga nak tahu. Nak mati panjat ya. Oh. Hai guys. Ngetu ba kawasan Telaga Kumang. Ha, tau nu eh. Selalu ninga guys, baru meda. Ni bisa ai. Nora niat ko. Nah, telaga ni, telaga ni ni. Baru ni. Ai banyak. Ya. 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 Ci duit buai. Sama duit tu apa? Eh. Mayo berai orang nura niat guys. Engkau orang pirayong. No, nama duit ko tu. Kena niat. Nah, bisa ya. Jalai baru guys. Buka buka up nyom nura benian. Kami nak teh. Ba. Teh baik kena bawa. Nya bahunya bisi tau. Tu dah mau ke nya nau nya tu nya empai empai layu bos. Dah boleh nya makanya. Dah pinta dah. Kotil. No, ada teletil. Kenyang betul, nama lawak dah tak. Hai, hai guys. Hai guys. Kuntung. Apa? Apa lawak dia? Anu apa? Oh oh. Kepala kepala. Nyamai ti dua dia. Ha? Ni kamu malu, ni kamu malu. Kamu mau. Kaca. Kaca. Bukan song guys. Motor oh, boleh bomba. Boleh bomba dan penyelamat. Ini pasal dah. Oh, okey kan. Oh, ni dah pada. Ni pasal depan ni. Nama tu deh. Perumahan. Eh tengok. Quarters. Quarters bomba gini. Tu nama. SMK Suang. Tahu. Nya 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 nya. Kesuat. Ya takannya, ya aku belum tidak di main takan. Takan. Bunga apa dia? Saya bahasa Sulu. 47 kilometer. Kapit 47 kilometer. Jauh. Sungai Ketibas. Sungai Ketibas. Mana ada dia? Nama lau mipit nye. Nye nama lau nye. Cak. Gigi gigi. Nama jambatan besi? Jembatan Bosi. Bosi. Oh. Sungai Yong. Sungai Yong. Aku nak tahu lah. Oh, orang nak tahu lah. Nah, ngeram tu si kaknya tu ada pun. Kena skuter besar. Nak tak itu nyono ke payah mak. Bapak tolong lah no. Nama ATV. Ya, kena temai ya. Nak keluar. Tiba ya, nak keluar. Oh. ATV juga kan kaki. Kedua jam. Aku kan kemain kau kau. Ini gatai ni nanti kapit. Ini jembatan kedua kali ku ini jembatan tu. Jembatan. Ah jauh hai kapit kian. Udah tak kapit nih. Hai guys, kita kapit guys. Dek kalau ada bahasa kapit. Nak kalah. Mate. Tahu. Kita boleh hanang, betul ya. Nama tak? Sebut lah, sebut. Kita nggak sungai ya. Dek kalau ada bahasa kapit. Itu gua ambil pedang. Ah. Dek kalau ada bahasa kapit. Nak kalah. Sama meh. Nye. Bocah. Kena lelah. Lemah. Lemah kau pegang. Kui rumah, kui lah. Pasal itu makan lemak tu rumah ke. Kui rumah ke. Au. Au. Kapit tu dua, kapit satu dan. Lawa mas. Makanya itu dulu. Dulu satu. Burung beleteh. Kuno baca kita. Ah, kotil. Ah, mantap. Tolong beleteh. Cukup dah, cukup dah, cukup dah. Ni pipit eh. Mama. Jojo. Nana. Ini nuh kapit dia aku yang ada rumah. Rumah ke? Apa lah yang tak. Part 1 udah ambis guys. Jumpa di part 2.